niŋ ŋun na beni. Zama shɛŋa kanna dunia maa yɛn ti vuumi m-biri. N yabira ni paɣ ʒiɛhi ŋɔ maa, bɛ ni dɔɣi shɛba maa, ʒiɛmani ti yɛn kpalimi ka di kpanila paɣ ʒiɛhi. Naawuni paai n-ti di saha. Naawuni gaafara ti bi ku mirim ma. Maraba. Ngonya, ngonya. Wulangani. Eh. Bana biya. Eh, wo biya. Dwana. Oi, auya. Wulana. Eh, Marhabu. ngonya, ngonya, ngonya. Oi, Oi. Wula. Dawo. Auya. Eh, tana na biyar. Ba sai. Ashe ya di bi pa de bun ka be no to guru ba. Eh, kace mai ya shi a can da bulhayya ala. Wai. Ina fo wa ka eh. Na. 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 Da gona pora. Ni sole. Na. Ni sole. Ba yi mana. Ni sole. Ba yi tilala. Na. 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 Wula. Na. A mi ma ne pa ma pa sa bile nyɛ o. Ai. Ko cɛ bidibili ŋun yɛla bi Bidibili ŋun dolo ka ba. o bi ba. Tiŋa o bia amaa paɣa ŋɔ ŋun gari paɣasara a ni bɛ kuna ni ni shɛm ti yi so ŋmanila a leei pilibila o ku nyɛmi kap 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 ka ti yuli yaa zaliba o gari tooni ninkurugu so ku bala moto ka ti n yɛra o zaŋ chaŋ ashibiti o ku leei o paɣa maa ŋun chɛndi ni ko o ku leei o di zuɣu man leei ya sarati shɛŋa din niŋdi ka bi yɛn ni tamali sarati niŋdi biɛɣu maa pa bi shɛɣu paɣa shɛba ban chɛni ŋɔ maa bi tooi ku daadam Labra bu kuna galu. To paɣa ŋun na bi lab o gbuni ma yi o yɛ o chɛndi ŋɔ ŋun ni ni o yi kuna ni chɛndi ŋun biya to tiŋ tiŋ na a mini o yi kpɛ duu yaa a ni baŋ ni tiŋ na o yi kpɛ gbe tiŋ na sandan yi na a ni tam Ba wula ni jewa. Ka jabu to la wuntaŋ. Wula nyɛ chandi. Ai tiŋ na din ku paai shɛŋa maa yaa ninsal ŋun nyɛ vuli yɛn ti tooni La nyɛli. a nyɛ bin yɛn ti ti ninkura maa bi lan kurigi ka kpiri maa ti bi mila bi gbɔbɔ Na'am. Chika. Ninkurigu daa yi paai ka tiŋ naa ni paai shɛba maa, di malila yɛla dibayi, o yi ŋmɛrila yɛla dibayi maa nti pahi zaɣ yini zuɣu, o nyɛvili tirila tooni. N daam ka biɛɣu ne ka a niŋ siɣibili ti o, ŋun yɛn niŋ siɣibili maa. Abba. Paɣ so ŋun yɛn niŋ siɣibili ti o maa yi na be zalizali ka o zaŋ siɣim maa na ka o ŋmahi siɣim maa ka ŋmahim paɣ maa luɣa, o nyɛvili tirila tooni. Wula ni ʒe o. A yɛn wula ni ʒiya maa. Eh, tɔ. Shira. Naam. Fo bia m-bala. Fo bia m-bala. Oi. Lolo fiɛla. Tɔ. Wa wula m-poya ka paɣi. Ami, ami. Wula daha. Naawuni sɔŋ tiŋ naa bi mi, Naawuni tim ya naŋgban yini, Naawuni tim ya ʒiya, Naawuni chɛ ka zaŋ chaŋ yuun na ŋɔ ka ti nyɛla bia, ka o nyɛla bia n-tabili o nama. Naawuni chɛ ka o biɛla chaŋ katiŋa. Kaman daŋ yi yina ka bi nyɛ ya. N ku do dundɔŋ ni ka n ku do duu maa ka o ka ti kpahi ni m bili ka chaŋ ka o ti gbaai doo nɛma ka ti chaŋ ka ti laɣim ti bi gbaai. Oo. Eh, n dee n daŋ la yibu goya ka yina ka bi nyɛ ya ŋɔ maa ka yi yɛn guhi ka yi kuna pɔi ka n chɛbisi yi ka naan chaŋ. Ba mi bi timmi na ti yɛma ni kali pɔhim nim mini foon nim mali shintɔni. Ni bɛ malila zabili ka di mali yaɣa pam. Ka yi yɛla ŋuna n-guhi ka yi kuna pɔi ka n chɛbisi ya ka chaŋ, domin m mini ya ko m-be yili ŋɔ. Di zuɣu dana, yi yi chaŋ so yi kana ti bɔhi n yɛla, yi miri ka yi yɛl o din beni, kul yɛlimi o ni n gomi. Yi wumya yoo? Ɛɛn, n yɛn chaŋ ni bo liɣiri n-ti a ka yi zaŋ pahi chaŋ nti da yi nɛma maa, a wumya yoo? Ɛɛn, ka a lee gbibi dee a ti zo maa viɛnyɛliŋga n-yɛrila dee Dawuni. Di zuɣu kpɛmi duu, yi ya kpe. Ɛɛn, yi niŋ yi ŋmaai nyuli maa shɛli yaa? Ɛɛn, kul lihimiya di do dee duumbiliŋ maa polo, ɛɛn, ka yi ŋmaai she. Ɛɛn, ka n dee n kpe m-mali shee chaŋ domi Shintɔŋ ŋun shee ŋuna n-chaŋ ka di pala gurumbili m-be a shee ni bee dee a nyɛla sabili bahi nyɔɣu ni ka naɣila kani ŋɔ ka a kuli nya ka di be a bɔɣu ni domi bɛ tooi yɛli ŋɔ ni shintɔŋ ka di ti nyɛla tɔbu o chaŋ yiɣisi n-kpe m-mali shee chaŋ chani ŋɔ. Ya wumya yaa ka di niŋ viɛlimbu. Balima, a mini ŋuna ni boli ya maa, n yɛla yi na tinzuɣu m-boli ya maa. Balima ni ŋuna ka sani nyɛ a yino. Ŋuna ka n ni yɛli ni ŋun nyɛ sama. Nyini n-mi yino ŋɔ daashili ni nyɛ shɛli, ka mi yino ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni yi ni yɛn niŋ shɛm ka nyɛ galimi. Dinzuɣu ŋuna ni boli ya maa, m boli ya mi ni n zaŋ ŋuna n-gbibi la. Bɔ chɛ ka n yɛli lala? M bɔri ni a niŋ suɣilo. A zaŋ suɣilo ka a mini ŋuna ka yi be tiŋgbɔŋ ŋɔ ni naŋgban yini, ka gbibi ma naŋgban yini. Bɔzuɣu ban nyɛ tiŋ naa n-diri yiŋɔ. Dagbamba ŋahibu ŋahi ni tiŋ naa chɛ baaba n-wurim nachimba. Di shiri ti ku niŋ ka n dundɔŋ ŋɔ bi maari saha shɛli kam, ka di ku yɛn nyɛla dundɔŋ ŋɔ biirimi. Ka mari saha tiŋ naa chɛ baaba m-bala. N na paɣiba ni na damdi tab shɛm maa, ka tari ŋun paɣiba yɛn bela wula? Dinzuɣu ka n bɔri ya ni yi yɛliya ni yi zooi suɣilo ni taba. Ni ʒiya ŋɔ, n tɛha di zuɣu maa ni a ta mi kuri paai ban yɛn suhiri Naawuni chɛ ka m paai m ba yili bɛ yaɣiya. To, ka n daa lahi niŋ ka yi gba zaa ha bi tiri ma suhudoo. To mali saha bɛ ni suhiri binshɛɣu maa, di nyari nasara. Dinzuɣu balima, yɛlli kam man yuli a nini. Dundɔŋ ŋɔ yi viɛla, balima nyini. Dundɔŋ ŋɔ yi bi viɛla, balima nyini. Nyini yɛn vo muna ka yi gbubi ma. Di ni tu kamaata yi gbubi ma shɛm, ka dundɔŋ ŋɔ maa ka di ti tooni, ka m mini ya zaa nyɛvili ka di ti tooni. Yi wumya bee? Balima a wumya? Amii. Naa neesi o tiŋ maa, a mi yɛtɔɣa shɛli kani suɣiro n-nyɛ binshɛɣu kam. Naŋgban yini ŋun nima ti ku niŋ li m-maa. Ti yɛn zabira maa mi ka sambani ni gba yɛn tuhira maa mi naa ku yuui. Dinzuɣu naŋgban yini ŋun nima ti ku niŋ li m-maa. Ti zabiri zaɣ shɛli kam a ni yɛli maa ti wuhiya. M-paɣiya bɛ yi yɛli yɛtɔɣa maa ka a ti ma fiila shɛli maa n-dihi tabili ni suhudoo din be dundɔŋ ŋɔ ni m-paɣiya pam. Ami, ami, din beni m-bala. Ami, di tooi be di puuni. Oi, ka daa n ko n-ku su ya ŋɔ. Doo ka ya ŋɔ n-ya paɣa n zuɣu ka m min o go. Bɛ zaa do duu gbihira. So ka ya ŋɔ, n kpee ka ya ŋɔ. Oi, ka daa bɛn nyɛ doo kaman ti Bɔ ka a bɔri kpe? Nyin ŋuna bɔŋɔ? Mam na paɣa, kom lana. Nyin kom lana? Ɛɛ. M ba mi a yɛla tiŋgbani ŋɔ. Paani yɛla ka a mi. Paani mi hal piraastom ŋɔ zaɣ chɛɣu o kali ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Naa kpuɣila paɣa hal ka a ti yina gɔri ya ŋɔ ka m bi mi a. Zaawuni maa ka bɛ sa kulisi ma na. Zaawuni la? Ɛɛ, n kulimina ka ʒiri m bia. Ni kuna maa, di ŋmanila m ma paani o ka bidibbil dundɔŋ maa ni. Bipuɣimbil ka o mali. M mi kul mina ka ʒiri bidibbila. Dinzuɣu wula ka ti yɛn niŋ? Chɛli yɛlli kam ti ma sanʒiɛ. A nya ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, sokam mi ma sanʒiɛ yɛli. A nya ni di yina ŋɔ maa, tinsi ata ka n di yɛn go n-gili ka labi kpe duu nti doli. Tɔ amaa ni nya a ŋɔ maa, n ni zaŋ a pahi m maŋ zuɣu ka ti go ka a baŋ tinsi maa ni pahi n zuɣu. Mali a nuu na. N sa wumla zuɣu suŋ maa ka yɛn kana ti nya. N sa yɛma ni nya zuɣu suŋ ka nyɛ yɛn kana ti nya. Ka m mi lee kana ti nya maa ka wum lahabali shɛli ka bɔri ni m bɔhi ni n nya lala n-nyɛli bee pa lala. Yuya naa paɣa maa mi kuni maa na ka n wum lahabali shɛli ni o kunna ka ʒiri bidibbil kurili ka bɔri ni m bɔhi ni a yɛlimaŋli n-nyɛ li. Tɔn mi ni nyɛ yɛlimaŋli na Dagbani puuni lala ka hali o yi nyɛla pakoli o ni kpi maa o yi daŋ maa mali li gba o ni tooi deegi o bee o yi yila o yi daŋ maa yiŋa o yi daŋ maa gba zaa bɛ ku tooi deegi o amaa ninvuɣ so o ni deegi o ti di yi nyɛla paɣa bipuɣimbila n-di be o nuu ŋɔ di wuhi amaa bidibila ŋɔ din bi zaŋ tuhi Dagbani. M ba pira, a yi yɛli ma n wumya. M ba pira, wula n-daa nyɛ paɣa maa ŋun ma ka m bo? To di zuɣu wula n-yi kana, m ba pira ni tooi tibili a ni yɛli shɛm kpe naa bi niŋ yɛda o be dundɔŋ ŋɔ ni. Ka Dagbaŋ puuni ka lala bi beni. Lala yi pun beni ka ti baai ti ka yaannim zaa ti naan wum ti yi kuli bi mɛli ti mi naan wum. Doo ku tooi kpuɣi paɣa ka bidibbil be o nuu ni n-nyɛ zaɣ kurili ka o chɛ o. Yi nyɛ bipuɣiŋga ka wumya amaa doo ŋɔ ŋuna din kpɛm pam. Pali n-nyɛ li. O zaɣ kurili n-nyɛ o ka bibilifu n-nyɛ o. O ni nyɛ bidibbil bilifu o din ŋuna. Wula yi kana ni yiro o ni labisi o. Oi, m biɛli, ashee laa ka m ba mali tim. O daa ti bi yɛli ni Kaipuhim ni mini Foonim malila zabili. Oi, ni o ni daa kul chaŋ nimaani maa, ni zabili maa daa goomi. O ni daa kul chaŋ maa, ni sokam daa baŋya ni zu gaba lan paana. Achiba bɔɣa na nya o na mi ʒi a chaŋ tɔbu ni ka o daa ʒi ma chaŋ tɔbu shɛli ni ka di mii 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 o ni kuli yɛli yɛli ka tahi gahiŋ malifa kuɣa ni malifa dari ni piɛm ai ka o zaŋli buɣili ma shɛhira n-nyɛ ŋun kana ku gbubili hali nti kɔŋ chandi dinni ka bɛ ti o zugaba maa mi bi mi zugaba maa ni nya shɛli polo. M biɛli ka daa mali ti. Man tooi yɛli ni m bahi nuu ku yi maa ni m-paya. N gba bi gbaya ka ʒiya ka a lihiri ma shɛm maa. A mi bɛ ni booni chibili, a mi chibili maa gbunni. Dɔn bɛ n-wahi shee ŋun ti yɛla ŋun daa taai li. A wumya? Amaa nyini n yɛli maa ti chɛ ka o wum li. ka o ti wum di ti yɛl o ni o mali tim. A wumya? Kpɛm duu ka n nya ya koko biɛni ka a kpa tiŋa ni. Niŋ yomya a kpa n ni ka waa pili pahi gili n ba ni yɛn ti pahim a di yɛn tam ma maa boo niŋ yom. Tiŋ na yɛtɔɣ bɔ ka a ba piri ti kana ti yɛli shɛm maa? Ninkurigu ni di fiila ka o ni di fiila ŋɔ, di pala din ni niŋ zuŋɔ di mi ku niŋ biɛɣuni. Wula? Wula? Nir yi ku tooi gbibi bin biɛɣu, a ku tooi gbibi bin viɛlli, balle bin viɛlli bala. Ka nyin yi ku kana ti yɛli ni o zaŋ bia kuna, o zaŋ bia maa labi. Nyama, m ma paani, bia maa yaa di zaŋ o labisi, o yɛn bela yili ŋɔ zuŋɔ m-be yili ŋɔ biɛɣu ni n-dira ka nyura ka sora hal di zali shikuru chandi tiŋ ni a ni zaŋ o niŋ shikuru. Aba, ka lala nir yi ku nayili pun nyɛla wula? Nir yi tum tuumbiɛli yɔɣɔ kuna nayili, tuunviɛlli yɔɣɔ kuna nayili, ka naa ti lan kpuɣi paɣa ka di nyɛla nir ku tooi zaŋ bia kuna yili maa ni. M ba piri yɛtɔɣa maa di ku niŋ daa. Ba bi saɣi lala. Lala yɛtɔɣa ka nir yi yɛli ka ti ŋmanila bee a yɛlila ninkurigu gala maa. Man ʒi gala yɛliba amaa a yɛli gala maa ni yɛla labisi. Ai! Ee di ku niŋ tiŋ maa. Nyama, m ma kom lala, n niŋ ma ayubu, gambu gobo ka lo nudirigu. A bi niŋ ayubu yini ŋɔ, a pala a ni yɛn niŋ ayubu shɛli polo, a ka taali shɛli. Ai! Wula? M ba wula, naa ku mi ma halli. Ka ku kuli doo halli ka m mini doo maa ʒi ti bi nani. Ka n yina maa, n taali nyɛ dini? Taali dini? A ka taali! Ai! O jaami. M ba biri yaa, viɛlim m-mali o. O bi mi o yɛn zabiri ma nyuli yila doo zuɣu na ka paɣaba deeli mali zabiri ŋɔ maa. To nyuli ka o yɛn zaba maa. Tiŋ maa, man yi kuli yɛla shɛli nyin doli li. To tiŋ maa hal a zaŋ gbaŋ ku faai kpe mɔɣu ni balle nti faai ka a noli. Tɔ! Naawuni mali a bukaata. Naawuni chɛ ka a ʒini gbana ŋɔ zuɣu chaŋ tooni. Naawuni chɛ ka a ʒini gbana ŋɔ zuɣu chaŋ tooni. Eeh. Ka chɛ ma ni ku be n wulaasili ŋɔ hal di zaŋ nam ti ma gba man bi bɔri nam. Dama n ni diri binshɛɣu di yi paai a zuɣu n lan kɔri. Ai! Man puni ku kpa. Bumbuni, a nya ni yɛra maa, a nya sayichi, o ka bidibbil yini, o bi dɔɣi bidibbila, bipuɣimbila ka o dɔɣi. Dinzuɣu o yi ti di o saɣim saɣi, n ni nyɛ ŋun yɛn ʒini gbaŋ a wumya boo? Di doli ni n zaŋ a mi yi do so yiŋa n-kana ti kul o, a wumya boo? Dama o ka bidibbila. Dinzuɣu ni ku zaŋ a kuna maa, nyini n-nyɛ o bidibbila. A wumya boo? Kam ka n yɛn niŋ ka a ʒini gbaŋ maa, a ni ʒini li, a wumya boo? Yɛltɔɣa ŋɔ bi libigi ma, dama man yi kul lan yi sambani ni n-tab sɔɣiri m-booni ma gbaŋlan gbaŋlan, kaman daa a yɛn zabili gba. Di zabili ku chɛ a suhu ʒiya. Di mi ti niŋ ka n di nam ŋun ka o lihimi nyɛ paɣisaribila viɛla. Shɛli. Yɛtɔɣa maa yɛlila. Di nyaaya. Nyin ni kuna yili ŋɔ maa ŋuna, a bi suhiri Naawuni ni a dɔɣi bia ti Sayichi. A ti suhirila Naawuni ni Sayichi kpi ka a shia jɛbila ka o ʒini gbaŋ ni. Ŋun shia jɛbila. A shia jɛbila. A bɔri pam ni a ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛm. Ŋun shia jɛbila. Ku miri ka a lan boli o shia jɛbila. N tiɛha a bi mi shia jɛbila boo? A bi mi shia jɛbila boo? Bɛ yi yɛla ni a wuhi mi shia jɛbila, a ni tooi shia jɛbila. Maa bi yɛli ka o baŋ. Shia Shikuru jɛbila ʒiya n-ʒiya ŋmana ka a malila bidibbil yili ŋɔ. A malila bidibbil yili ŋɔ. Ŋuna ka yɛn chihirimi ni a dɔɣi bidibila nti Sayichi. Bidibbil maa ka n dɔɣi ti o maa. A zaŋ ti ka A zaŋ ti ka Zaŋ kpɛma. shia je n-ti ka kpɛma. Zaŋ shia je n-kuli o maa shia. Bumbo, chima chima. A daa shia je n-ti ma, a ni ŋɔ dini Ma ba Naawuni zuɣu di lan bɔhi ma shia je. Wai, mira, Ma ba n zɔra vi o, mira, zɔra vi. di lan ŋmɛ ma. Nyama, o zɔra vi. Ma ba Naawuni zuɣu di lan ŋmɛ ma ka ka n bɔhi ka a ba. O zɔri na. Ma ba ni taai daŋ o. Ni taai daŋ o. Ni taai daŋ o. Ma ba. Daadama wula ka n sani ʒiri yɛli ya yi niriba ayi ŋɔ hei n je yɛtɔɣa fo maa noli hei n je yɛtɔɣa bi bɔri ni ŋun yɛtɔɣa shɛli so noli ni to amaa n yɛn yɛli ya mi binshɛɣu ni nyɛ suŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ŋɔ n bɔri ni di niŋ yi piligu ni bahigu. Lala bini ti tabo yi ti maan niŋ dundɔŋ ŋɔ ni, ni labiya luɣ shɛli pɔhim ni kani. Wula ka n daa yɛli ya? Bɛ na tiri ma la paɣiba. Bɛ na tiri ma la paɣiba. Yi ti tabo n-saha yi ko yɛn, yi ko yɛn be dundɔŋ ŋɔ ni. Suŋɔ binshɛɣu ni nyɛ dundɔŋ ŋɔ ni ŋɔ, chɛli ka niŋ yɛlipiligu n-neei bahigu. Ka lala bi yi pa ti maan niŋ, yi ni yɛn yɛn niŋ yɛtɔɣ shɛli yi niriba ayi ŋɔ, amaa nyini, nyini, su maa zuɣu suŋ yili ŋɔ, su maa zuɣu suŋ, a baŋ ni a ku nya kɔpiɛla yili ŋɔ. Chɛbilana a nyɛ ni bola maa alaafee bola o ka n bola maa yɛn zaŋmi ka ti gu n bɔri ni ti go n-chaŋ tiŋkpan shɛli a wumya m mi bi bɔri ni a biɛri wum li n yɛrila dana ka a yi o ni m mi na yɛn gomi a wum li o domi m mi ni kom be yili ŋɔ yi yi o ni yɛn zaŋ a mi go ka ti ti gbe ŋun yɛn o gba ni chaŋ ti mi ku tooi chaŋ ka chɛ yili ŋɔ maa zaɣ kuŋ ka di ʒiya Dagbamba ni yɛli ni bia noli yaɣi chi ku bia maa ninkurigu yi yɛli a yɛltɔɣa ka a ʒi a tabi sani nyin miri ka a yɛli li a gbaai la bee di yi pala biɛɣuni a sani n-ʒi ninkura sani bɛ ka tami a wumya Man ni booni a chilibilan bee ni ti a chilibilan ŋɔ maa, a bi mi daliri shɛli din chahi n-ti a chilibilan maa. N dɔɣila a biɛli m-bol o Danaa, ka bɛ dɔɣ a mi ka m bol a Dawuni, ka naan ti a chilibilan ŋɔ. Zuŋɔ chilibilan maa bɔri ni di foli a Dawuni maa. To amaa m be n yɛla, eh, Dagbaŋ mi n-yɛri bi yɛligu, eh, ni din bilisiri yuŋ din neei biɛɣu, eh, di zuɣu kpɛma. Din daa biɛɣu yi ti neei, a ni baŋ chilibililan maa gbunni din nyɛ shɛli, di zuɣu yiɣisima. Maa naa n-deei n suhigu. A ni yɛli maa n wumya. To, to. Kai ni dam be duu yɛlli mi be dini. Salima, wala, ana bi zuɣu. Shijibili ŋɔ ŋun mini o ma bi duhi saha ti ku paai ŋ-ŋɔ maa n-nyɛ li. Kama la m-bala ka a na bi duhi. Ka nir yaa gola shije ka di ŋmanila o tuwa. Bɛ ni lee nyɛ shije? Man piribu yi daa yi ni m-bɔŋɔ n kana ti beni maa. A ni nyɛ shije dabi dɔɣi ma, a ba n-nyɛ ŋuni? A ba n-nyɛ ŋuni? Salima man ka a yɛla maa, a ti niŋ ku nya tapaɣa man nyɛ shije. Karama ka bɔ shije maa, ku lahi ni shije n-nyɛ ma ka nya tapaɣa. Ka yi ni tuma shije maa wula? To ku lahi ni shije ka ka shije n-nya a? Lahi ni shije ka n-nyɛ ma ka ku nya tapaɣa ka n nya. Oh! A mi bia ŋɔ A yɛn ni wula? N ba nyiri zaba. Eh? A kpee m-bala ka a turi o shije? A kpee m-bala ka a turi o shije? Chɛ ka di zani a laas a lee tu o shije ti wahi ka a baŋ. Ka sa ka a mi a mi chɛ niriba. Nyam shije, nyin lee nyɛ shije ŋɔ so ka a turi shije. O mira ka a lan ti o shee je. So mi maa ni a ni ni goli a ʒi kuna nyini n ʒi o kuna yi o ka ba shee je. Ka nyɛ shee je ma ka nyɛ shee je. O ti ma o ti ma Ka ningbuna maa be wula. N chaŋla ŋahibu sani nti yɛl o a ba a ni tuui lu ka di be a shɛm. Ka o zaŋ baŋ ŋɔ maa zaŋ ti ma ni n zaŋ na ti zaŋ n pira ni ŋun ti tuui lu Naawuni gaafara baŋ ŋɔ maa ŋun dee yi pirili ni Naawuni gaafara a ni nya alaafee. Dinzuɣu chɛ a ni zaŋ pira gaafara ya. Ka yin ku yaɣa ni chɛ ka ka ti kana ti paai laa de kpabili maa wula ka ninsal gbaai tiŋ naa chɛndi bɔŋɔ chɛndi bɔŋɔ tiŋ ŋun ka chɛ tiŋgbani maa daa ti koi koi Marhaba. Marhaba. Oi. Oi. Bawula. Na. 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 N so saɣaya pam. Alaafee. Ya alaafee gaba. Ka yɛltɔɣa gushi zuɣu kpɛ ka o ti puhi tiŋ maa. Koi, ashe ko ŋun ka dabisili di bi chɛbisiri ka di bi chɛbisiri ka chira dama ko ku yɛlima ni de o ti zo bɛ de lingbuŋ ŋaba ni o kana ka o de o mini o di fiila kama yɛ ashe ka ti di kana la. Kai ku ko ni timna ti yelma. Libigi ku bɛ man gba kamina ti puhi. Kam bawulan taali nyɛla. Kam bawulan ni kana ti yɛ o ka laɣim ti na ka ti nya. Ti kana di lan soli nan ka o yɛn yɛ ti zaa birimi ʒiya. A nyɛ o maa, a nyɛ ka o waɣisi. A nyɛ ka o Ka barigu nyɛ. N bawulan. Zugaba. O nuu ni ka n pirigi baŋ. N bɔri ni yɛlima yɛlimaŋli ti yaa ni o zuɣu. N Naawuni zuɣu ŋun piri o baŋ. Baŋ o. Ŋuna a bi miri ya? Oi, n bi miri ya. Baŋ o maa. To, n yaba. A ni nya bukaata shɛli ni tira ŋɔ maa, yɛlimaŋli, ninkurigu ŋun ka a ninkuri kpee jɛma bukaata zuɣu, a yi ku yɛn tooi li, nyin ku tim o li ka di pali. Mi ka a tooi ka pooi o tila yini ni. Di di nyɛla bipola bee nachimbihi ban ku gba chani ŋɔ. Hali lala bukaata maa, n naan ku tooi li gba bi ti yɛri n tooi ka pooi tila yiŋga. To bukaata ŋɔ mi ni nyɛ shɛli n-yaba ti ni nyɛ nazuliya ŋɔ maa, di mi kuli niŋ ka a mini so kpaɣi tiri bɔri nam. Pali n-nyɛ li. A tooi zaŋ li n-ku o. Zuɣu lala bukaata ŋɔ maa, a nya baŋ ŋɔ maa, di bi ti nuu ni ka di be a zuɣu pindigu ni bee ka a zaŋ li yili. Vi ti yɛn diya ka a boli nagalli n-zaŋ li piri nagalli maa ka no ŋmali a ku o maŋa, a gba a bi o. Di zuɣu n-yɛba deema ka ti yaannim maa zani ti nyaaŋa ka sɔŋ ti. N nyɛ baŋ o n baŋla baŋ din tahi ka yɛli naa ba pira n baŋla baŋ o n ba wulana n baŋla baŋ o n ba gushee baŋ o maa n baŋlimi ya bahi naa baŋ o maa n baŋlimi Man ka ya ŋɔ Dawuni nyɛla ŋahiŋa n-ti zo paɣa ŋɔ bia bala, ka tiŋ naa zaŋ o niŋ ma amaana ni n gul o. Sɔhila ka n yi o yɛn yɛn zaŋ mi go m bi yi o ni mali o chani tin shee, ka di nia nyɛmi ni kaman n zaŋ o na ka o ti puhi o ba. Ka ti kana ti ka ti nyɛ lala. Ka ti nyɛ lala ka n lan tom baŋ baŋ ŋɔ. To amaa yi nya baŋ ŋɔ maa, yi nya baŋ ŋɔ maa, cha. To binshɛɣu din niŋ kamli m ba wula? Din niŋ kam to. Sansa bili kɔbiga. N kuli na. Ka a bi deei, a bi tim boli ma ka ti deei. Eh, ai, n ku bɔra mi zuɣusaa zuɣusaa. Ka ti ti kpɛm zuɣu. Eh, ai, di saɣaya. Salsabili kɔwa, yɛn bɔhimi bɔhigu ka a labisi li ti ma. Bɔhigu maa mi ni nyɛ shɛli m-ŋɔ, Baŋ ŋɔ yaɣiri yina. A daa pun kana nti yɛli ma din kam beni. Tɔ! A gɔgaligi mi nyɛla n dini, ka a nimmɔhi ka di nyɛ n nimmɔhi. Tɔ! Kpamba mi yɛligu ni tahiŋgu daliri di dolila lindiri maa. kuli nti deegi m bo ka zaŋ faaŋa n-zaŋ ti ma. Gbaŋ ŋɔ n kpeen so ka n daa jam n jam o n jam o ka o ti ku gbaŋ ŋɔ n zaŋ li ti ma n nimmɔhi di bela dini n suhupiɛlli di bela dini. Gbaŋ ŋɔ maa mi di bi piriti ni. A mi yɛli ma ni tiŋ naa maa biɛrimi. N zaŋla baŋ maa ti a. A yi kuli ka a chɛ ka di kpe o nuu ni. Din deei kpe o nuu ni n-ŋahingi maa, ka o ʒini gbaŋ n-kpalim nam ni, ka a teegi n yɛla ka la. Yɛn ŋahingi maa, ka o ʒini gbaŋ n-kpalim nam ni. Di kpe o nuu ni. Ka di kana giŋgalaŋgaŋ nyin kpaŋ maa maŋa, ka a chɛ ka baŋ o ka di paai ma. Dima. Di chaɣiri paagi di yi niŋ di niŋ ma nyaɣisim pam. Kpaŋmili ni di niŋmi maa. N ku zaŋ piri o nuu ni. Kpaŋ maa maŋ ka di kpe o nuu ni, ka a teegi n yɛla ka la. Bɛ lee zaŋdi o m-be yɛli pam. A nyu a maliya laa nyam mina daalikauli laa ka ti daa tɔɣisi tumbu a tum maa a bi mali. Nira dirila bukaata bɔzuɣu ka nir bindila nyinyari amaŋ kɔribu zuɣu. Hei! Sansabili kɔwo! Ninsal dirila bukaata amaŋ zuɣu, amaa ka a zaŋ bukaata maa n-tum tuun shɛli maa. Tuun shɛli n chaɣi ba ŋɔ maa ka di tum maa, lala tuuni maa di bi niŋ ma nyaɣisim. Yɛn bɔhimi, A ni ku na so maa, a dirila tiŋ maa ni? M ba diri tiŋ maa ni, amaa n ŋahiŋga o lee diri tiŋ maa ni. Eh? Yaa m ba diri tiŋ maa ni, amaa n ŋahiŋga o diri tiŋ maa ni. A tizɔpaɣa n-nyɛ ŋuna? N tizɔpaɣa bala. N dundɔŋ ŋɔ ni ka o yina. Yɛn bɔhimi sansa bilikɔbiga, a ŋahi so a ni yɛri ni o yɛn ʒinila gbaŋ maa, naa maa bidɔɣiro n-nyɛ o. A nam wum ni ʒin kuna o ʒin gbaŋ. To n yɛn yɛlimi ka a baŋ. Tiŋ maa nim yi labi bɛ maŋa ka yɛn zaŋ ʒin kuna maa ʒili gbaŋ, yɛn chɛmi ka a baŋ ni naa maa paanu maa n-zu gaba nti zo paɣa nyu. Di zuɣu naa maa zuu mani n-wum so ʒibililana ŋun yi bi ʒini gbaŋ maa, tiŋ maa nim yi bi zaŋ o ʒili gbaŋ, to man ni zaŋ o ʒili gbaŋ. N-nya binshɛɣu din yɛn niŋ. A yi bɔri ni a nya binshɛɣu din yɛn niŋ, din ni niŋ maa, din niŋ. Binshɛɣu mi n-kani di yɛn niŋmi. A na wum ni ʒiŋkuna di na. Labimina. Di tam ni n jɛma mi ka a gba jɛm ma. Din ku nyɛ a maa, dini n-nyɛ ma sabili paai. Hey! Sansa! Di tam! Binshɛɣu din puma dini n-wali ma, ka saa din ku ka ŋun mira. Baŋ ni ka bimbil shɛli din viɛla di bindirigu niŋ a. To ni chɛ ka a baŋ ni a ni pum a ni suui bahi na. To yɛn chɛmi ka a baŋ ni ka kawaan shɛli din yi kpari ka dini nyaɣira. Bɛ nani ŋɔ. N tuma. Bɛ nuɣim. N tuma ni. A nya. To ni chɛ ka a baŋ ni baaya nyini saba ŋɔ nyɛla pia. Bɛ ni kani o kalinli shɛli ŋɔ din muɣisi ma li nyɛla Amareya Maimuna. Di zuɣu chirigiri a ni bɔri ni a niŋ saha. Amaa Maimuna yaa a ba ŋun daa na ʒiri o nyɛvuli ka o pun zaŋdi o bia o ʒini kuna bumbuni n-zaŋ li n-ʒiini a ba gba. To di zuɣu niŋmi saha ni a ma maa. A wumya? Di zuɣu n kani ŋɔ maa ŋun di bi zaɣisi ni o zaŋ o bia maa ka di zaŋ ʒili gbaŋ di mi ku niŋ di zuɣu niŋmi saha. Maa nyɛ man ni kpani ʒi zaashe shɛli maa yaa. Man suhuriya Naawuni ni ti zo paɣa maa kuna. Di ku tooi niŋ ka m ba kuli ti yɛn mali ka n ti zo paɣa maa na bi kuna. Amaa mani, man chili bi lana. Binshɛɣu n-kani ni tooi lan tooi ma. Hali m ma Muna bee kom lana, o ku tooi lan niŋ binshɛɣu. Yili ŋɔ man kpahi duli yili ŋɔ ka di beni maa. Binshɛɣu n-kani ni tooi niŋ yili ŋɔ. Di zuɣu m ma peenti dɔni. Binshɛɣu n-kani ni tooi lahi niŋ yili ŋɔ. Ma. Ma. Ma, chɛla ka yi so ʒiya. Gbaŋ lan tali maa, mani yɛn deei li. Ka naɣila m-paya m-ba daɣilali, ka naɣila m-paya tiŋ naa ʒim. Di zuɣu chɛla ka yi suhu doya. M ma Muna, hal o tim ni o sotali zaaha di ku tooi tooi ma n-chilibi lana. A ŋahibu mi yɛn ka n di ku mali shili ni chaŋ maa. A yɛn biɛɣu ŋɔ neei ka mi n ni yɛn yɛn tim wuni n-tiri mini Salima. Ka di ti ŋmanila n yi tim ba di kala jilima ka n kuli yɛ biɛɣu neeya ka n lee ku mali shili ka maŋmaŋ dolisi ha ti yɛl o. M ma, a chaŋ ya ni a bi chaŋ zaaha, din pa taali, man ni mali shɛli tiri ya m-bala. Din ŋɔ n kuli ni bahi n dolisi ha ti yɛl o. Din ŋuna soli beni. Tɔ! Din ŋuna yɛn dura bɛ mali ya buɣim ka taali. N paŋ maa dura saɣim. Naa de suhu naa ba pira. Ti a ti zaa nyɛ zuɣu suŋ domin mi niri yi kpi ka yi tooi simsi ka zamaatu gbaŋ ŋɔ ni malifa nim ŋɔ daa be shɛm ŋɔ ka gamo shɛli bi niŋ sarati shɛli bi niŋ so mi bi tuui o kpee napɔŋ hali ka buɣili ti lɔɣi shee tɔŋ bi niŋ ti mi bi wum ni ʒiri kpaa nyɛ o paɣa so to Ka ti mi zaa ni pun mi maa, ni a ba pira yiŋɔ kuli bee yiŋɔ tiŋ ni a yi kpi, nam maa di bi duuna. Ti yi kuli lɔɣi bɔɣili ŋɔ shee ti goli ti ni yɛn niŋ shɛm ka ti deei ti nyuhi kom maa ka yɛla maa ka di gabigi. Di zuɣu Naawuni ni chɛ ka ti lɔɣi bɔɣili ŋɔ maa, ma gbaŋ ʒini mi n-kpalim. Ɛhɛɛn. To ami. To. I ŋɔ yɛli shɛli maa na ba pira yɛlimaŋli bala. Yɛlimaŋli eh. Yina mi wum na yi kpamba sɔŋ ya ma yina mi wum ka ʒin kuna di chira di chira naa maa ka ti zɔbi n ba wula na naa maa ka ti zɔbi ka ma ŋun ʒiya ŋɔ mi pɔŋ ŋɔ chirila naa maa pa kpaŋ Naa ba pira nyɛ ŋɔ maa kurugu him ni gbaai ŋɔ maa yaa yi taɣila di tu ni ti gba taɣiri doli ŋɔ maa ka n taɣi ŋɔ maa ti yɛn niŋ shɛm yaa chiribi lan pɔri M ma pahi, di ku tooi pii chiribi la ni o nyɛ gbaŋlana, ka lahi yɛn piigi o tizɔpaɣa wuntira ka o yɛn nyɛ pakpana. Ku tooi niŋ ka chiribi la o ku niŋ gbaŋlana zuɣu ti yɛn nyɛla o tizɔpaɣa so tabili. Niŋ ka m bɔhi ya naa maa ka tizɔ mi di. Naa zuɣu naa ba ka di ku niŋ. Ka o mali ma o bi dɔɣi ma. Ka wula? Ʒinkuna ŋuni n-tooi ʒini kpaŋ? Yi na mi nyari ya polo. Naa zuɣu naa ba ka m be n-teei li. N ti waɣila pam. N ti ti naa waɣila pam. N ti maa ni o bi ʒini kpaŋ maa. N ti ti naa waɣila Kaman bɛ ni sɔhi maa ka bɛ sayi ni bɛ ni lɔɣi bɔɣili naa maa di tu ni bɛ ʒili gbaŋ kaman so suhu noli ka yɛli ni bɛ zaŋ bumbuni ʒini ka m ba wula n-saɣi ti li ka m ba naa ba pira yɛli ni di ku niŋ. N nya ka ʒinkuna ʒini gbaŋ ni di ku niŋ. Dinzuɣu di sa damya pam. Ni bɔ ku niŋ? Ni di ku niŋ ni shee chili bi lan ka bɛ zaŋ ʒili gbaŋ maa. Gbaŋ lan bili ŋɔ yi ti ya na. Gbaŋ lan bili ŋɔ yi ti ya na. Eh? Dagbamba ni ŋahiri bɛ ŋaha la ni salibigirili n-yɛn buti, ka chɛ a ni tɔɣisi shɛli di bi ŋmanila salibigirili n-yɛn buti. Gbaŋ kpiŋ yɛn tim ti maa. Binshɛɣu, binshɛɣu beni. Binshɛɣu bɛ ku yɛlimi zuɣu. Nagali so bɛ ni sa kuli zaŋ na bee bɛ ni ku zaŋ na maa, lala nagalli maa n-yɛn ʒini gbaŋ maa. Nagali bilifu bɛ ni ku zaŋ sɔŋ maa na, ka daa ka ninkura ʒiya ka zaɣ kurili ŋun ʒiya n-niŋ yaayi kaman ata ka o bi ʒini ka nagalli ŋɔ maa ti ʒini n-di fiila wula ka bumbuni be ya. Ni daa yɛla yɛtɔɣ shɛli di daa yiɣisiya. To chɛli binshɛɣukam ti ma ka yuli ma ka nya gbaŋ maa ʒinibu dali. Din yɛn niŋ shɛm, bɛ zaa bɛ ku yɛrigimi, di bɛ n-ku bukaata shɛli bɛ n-ku bukaata. A wumya? Chɛ ka a suhu ʒiya. Amaa n nya ɛɛ Naa Bapira, a sokam, Naa Bapira, m min o m-bala ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Man yɛli a ni ku kana ti du m ba maa sani ʒiya ŋɔ maa, Naawuni gaafara ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, binshɛɣu n-kani din yɛn niŋ a ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Ti ni bɔri shɛm di yɛn niŋla nayili maa. Amaa Naa Bapira m min o m-bala. Naɣ mini Naa Bapira ti kpɛla kpari yim bɔɣu ni. Ka niŋ ni bɔri shɛm ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, chɛ ka a suhu ʒiya. O gba niŋ di maa. Tuma n-garim boligu maa. Tuma ka bɛ bɔra ka a ku tooi chaŋ ti wum boligu maa ka na ka yɛn ni na malila tuma. Di nyaanga nyin ka n yɛli to so maa n nyɛ. Nyama fomya ka wum o ni boya ni o ti zaŋ lahabali shɛli tin ya. N ma komlana, a nya ni boli ya maa? Yi yi dan daa be o nyɛvuli ni, n daa yi bol o, o yɛn zɔri mi. N yi kul nyɛ zaɣ bila, o ba mi n-nyɛ ma, m ba bi zɛmda. Di zuɣu n daa yi boli yi yidan maa, o nyɛla ŋun yɛn zɔri na yomyom ni o ti wum boligu maa, ka n ti bol a ka nyin be yɛn na, a malila tuma. N ni boli ya maa, ka binshɛɣu ka m boli ya maa, a bia bumbuni so ka m boli ya maa. Bumbuni ku ʒini gbaŋ maa, ka naa maa, ka n bia maa bia m-bala. O pa ŋun yɛn ʒini gbaŋ maa zuɣu, o pa ŋun yɛn ʒini biɛɣu. Chɛ bɛ lan nya o zuu. Yi bi nya yi ni yɛn zaŋ bumbuni ti so, yi zaŋ o ti o ŋahiba. Ka ti a biri kol o bɛ tiŋ maa, ka o kul o sani. Chɛ bɛ lan nya zinyaɣa ŋun yɛn ʒini gbaŋ maa. Bumbuni pala zuu, o pa ŋun yɛn ʒini gbaŋ maa saha maa. Di zuɣu ka m boli ya ni n ti yɛli ya maa. A ba pira ni a ni deei soli. A nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a mi ni di ku tooi niŋ. Yi ni dee ni bɛ zaŋ bumbuni N-ʒili gbaŋ maa, a nyɛ mani komlana nti tabili wulana nti tabili m ma Sanʒee. Ti yɛn zaŋla bumbuni n-zaŋ ʒili gbaŋ maa. Gbaŋlaannima ayi n-yɛn niŋ yuŋɔ, ka naɣila yi zaŋla bumbuni n-ʒili gbaŋ maa. Yi bi zaŋ bumbuni n-ʒili gbaŋ maa, gbaŋlaannima ayi ka yi bɔri yuŋɔ maa. Oi! Oi! Komlana, n tɛha ka alaafee m-mali a bo? Eh? Alaafee m-mali ma. A ni tooi nya lala yuŋ? Laa ku tooi niŋ yiŋɔ. Din tooi niŋ. Di ku tooi niŋ. Din tooi niŋ. Di mi niŋ naa maa. Di niŋ naa maa. Di bi nya maa ŋuna o ba yiŋ m-bɔŋɔ. O Gomnana, n ti a yaa di ka alaafee. Hali ka dunia ti yiɣisi laa na zini. Di mi ni niŋ. Gbaŋlan nima ayi ku tooi niŋ zini yiŋɔ saha kam. Din tooi niŋ. Di ku tooi niŋ. Di ku niŋ. Din niŋ. Di yɛn niŋ. Ya din niŋ. Gbaŋlan nima yɛn niŋla yiŋɔ. Di ku niŋ ka naɣ di niŋ yiŋɔ. Dana, nyam ninsalinim ni yɛn gabi bɛ maŋ shɛm. Ni daa zaŋ a ti zo chibi lan kusi o ba yili maa. Ti daa ku paami ŋun ti yaannim ni yɛli ni ŋun dabi lɔɣu chihiri baɣiŋ gbinni bee ninsal ni o ʒim Chiribi lan pay ninvuɣ so ŋun yɛn di guli nyaŋ saɣim la zuɣu. Ti ku paami ka o ba maa mi lɛbi bɛ ŋun kani. Ka n dɔni ka ti simsi naai ka n kuni. So a zaa mi ni mali man wɛlisira. Ka bɛ ti tim na ti yɛli ma ni bɛ ka dee o ba paɣibil sani maa yɛli ni bɛ ka chilibil lan ku ʒini o ba gbaŋ. Ŋun ni daa kunna doo maa yiŋa o daa ʒila bia na. Di zuɣu lala bia maa n-yɛn ʒi n-gbaŋ ka chilibil la ŋun ti zo paɣa niŋ pa gbaŋ. Ka yɛlli maa mi ka tiŋ maa ni ka bɛ kɔŋ ŋun yɛn yɛ di yɛlimaŋli ni chilibil la n-ya beni, o ba maa ba piri beni, ka ŋun yɛli ni laa ku niŋ zuɣu di ku niŋ biɛɣuni. Ka m ba wulanim zaa ka bɛ lab nyaaŋa ni bɛ ka paɣa maa nyɛ ŋun ŋubira, ka daa so yɛn gabiya yi zɔrila o suhi. To di nyɛ bin boli bin sa timna so hali ti yɛli ma ka n yɛn to yɛn gilimi yɛn gilila guli nyaanga ka kana dana di yi ʒiya ni nyim ka yɛn tim tiŋ maa ni ka a chɛni di mii ʒiya ni maŋmaŋ chaŋ ka maŋmaŋ chaŋ bia zɔri paɣa kpɛm maa suhi man bi zɔri o suhi mani man bi zɔri so nya Man mi o zɔri bukpaha. Nyamiya dana, tini n-yaa niŋ pia so tali, tini n-ya paɣa ŋun pia so tali, tini n-ya doo m-pia so bukpaha tali Dagbaŋ. Di zuɣu man ni ʒi o man bi zɔri so nya. Man mi bi zɔri bukpaha. Nyama a kum ni a so tali yaa ka ti paai man zu gaba a ni lɛbila ti chɛhira. A mi kum ni a bukpaha tali yaa nti paai tinsi a ni lɛbila ti chɛhira. Di zuɣu dana.